Je ang ma sinta ma no comment hai khainai rok ta hambai ma lang thung do. Gusti porjonto no ta hambai ma lang thung. Bwsa bwtwi thano randi bo randi phang thung, kaija phang thung, kwkak phang thung, sikla phang thung, joto dunia khongwi no bosonto omo kheno lop lop kheno waisa lop lop kheno ma thailang thung do. Puilano lamsogo chini tei tabuk tei buksongno chini tei Mister RG Hacker YouTube channel o. Hwnkhe tei tabuk tei buksong tinini mapling kok bai se. Thanai salo chini tei khoroksa bukhukjwk Chintamala Debbarma hinwi tabuk jora social media o eba lukurok bai sinimung manwi tongmani yagulo eba sinijagwi tongmani yagulo. Haino hai chini tei bukhukjwk Chintamala Debbarma Agartala ni simi eba yang Lembusora bwkhago gari bai phaimani yagulo. A bai khe belai kheno Lembusora o gari accident wngwi tabuk jora sak dukhu manwi tabuk jora jibisa kham nogo abo hai khe kwlaiwi ma tongmani yagulo. A mampli rok nugwi nai tabuk jora chini tei baksa baksa Tiprasa lukurok eba belai kheno uansukmung hamya uansugwi tabuk jora a video ni mampli rogo comment khlaiwi tongmani rok chwng nukjagwi mankha eba khlaiwi tongma rokbo nugwi mankha. Abono twinai tini salo bini tei mare hinjaknai chini tei khoroksa takhuk belai kheno abo hai khe bini tei mare Chintamala Debbarmano abo hai khe baksa baksa chini tei Tiprasa lukurok comment hamya khlai tongmani nugwi bo tini salo abo hai comment hamya khlainai borok rokno salaikha eba bini tei khukni bisingtwi bo belai kheno dal bidal kokthai rokno twinai jolijakha. Tamoni bwla abo hai khe bini tei mare Chintamala Debbarma wngkha. Abo hai gari accident wngwi sak sori hamya wng tongmani jora se. Abo hai khe tebse baksa baksa chini tei Tiprasa lukurok bai comment hamya rok khlaijago hwnwi nai eba abo hai khe bengaijago hwnwi nai. Abo hai kokthaini bisingtwi bo tini salo bini tei mare Chintamala Debbarmano abo hai khe comment hamya khlainai borok rokno jolijakha eba bo belai kheno salaikha. Tamoni bwla abo hai khe khoroksa borok abo hai sori chaya eba osuk besuk wng tongma jora rogo abo hai khe kunu kaham surimung kwrwi hinwi nai eba tebse hamya surimung suriwi abo hai khe bengai laio hinwi nai. Abo hai kokthai rokno twinai bo tini salo bini tei Chintamalani bini tei mare jolijakha. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno mampli nugwi bo buji manwi tongna. Phadi hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi chini tei bukhukjwk Chintamala Debbarmani bini tei mare tamo sakha chini tei a lukurokno abono chwng kisa kaham khe nainai no. Ani mare no haya hwnbai mani, mare Chintamala no haya hwnbai mani, tabok khe soito soito no swrai sinai. Aswk khapsu birman kwlai accident wngwi bile kaka kok khe buma phaka kok khe siyam wngwi tongo, comment haya haya khai tongbaio. Tabok se swrai sinai. Je ani mare Chintamala no comment haya khainai rok ta hambai ma lang thung do. Gusti porjonto no ta hambai ma lang thung. Bwsa bwtwi thano randi bo randi phang thung, kaija phang thung, kwkak phang thung, sikla phang thung, joto dunia khongwi no bosonto omo kheno lop lop kheno waisa lop lop kheno ma thailang thung do. Waisa kusung ni, kusung thang, kusung bwrwi ni, kusung sini, kusung bini, waisa raida chayawi, waisa radeng thung, among thung, waisa lop lop kheno rang paisa pairwi nwng doctor o khirok kupuri no ma thailang thung do. Jani mare Chintamala no comment haya khainai rok, boni bipor phorok, mo comment haya khainai rok. Tei amono hospital o kwlai no ma thailang thung do. Ani mo mare Chintamala bangwi haya sanai rok, jephru no santi kaya khe no ma tonglang thung do, santi kaya khe no, jepha phro no buino soila khe no ma tonglang thung do, ma tonglang thung do, jepha phro no bukhuk suphro bo, mwkhang suphro bo, yakung suphro bo, waisa nantiya ongphro bo, ongphro bo, o birman kaya khe ma tong, birman kaya khe nanglang si, nanglang si thung, nanglang si thung do, nanglang si thung do, jepha phro no birman kaya khe no nanglang si thung do, nirokni thung khong baiwi no sara prithibar, sara duniya, sara sristi, sara sristi komlogwi no nirokni bongso, bongso sano komolgwi no nirokni sago no ma thung no buphang jama thung do, je ani mare no, ani mare Chintamala no haya hwnai rok buchikha de, kiphilwi no nanglang si thung do, noni jwngjalo no kwlailang si thung, ani mare Chintamala no haya hwnai rok belai norok bathak di, tei se swrai phinai kho, sare se swrai phinai kho, tak to dipar kho si. Sare se swrai phinai kho. Hwnkhe kha khaio chini tei tabuk tei buksong o mampli bisingtwi buji mankha hinwi. Hwnkhe tei tabuk tei buksong nok jodi se tini no mampli no chajagwi tongkha hwnkhe eba chini tei bukhukjwk Chintamala no hamjakma, hamjagwi tongkha hwnkhe eba o mampli no bo bono hamjakma hai kheno nongni tei dol bayap eba bondhu songno. Abai khe o video no share khlainani ta pokdi. Tei jodi so tini no video no aswk khe chajagwi tongkha khe norok video no like kaisa rinani ta pokdi. Tei channel no subscribe khlainani ta pokdi. Phaidi hwnkhe tei tabuk tei bosong chwng bisi kok sayawi tini no mangpili no chwng mwthangnani bwkhak thanglai phinai. Nok bai chwng haino hai bwskangni salo video update kwtal tubuwi tei waisa malai phinai. Jotono no hambai.